kho siab vim los txog pem toj siab no mas me kab me noog me puj daum dab laug mas koj kho siab. Tus hlub koj los los? Los lawm mas. Koj nqa. Koj mus ntev luaj na. Xav ntshe koj tsis tuaj no. Tuaj mas, pais tsev koj twb los na. Pais tsev. Pem tsev neeg coob coob, koj twb tuaj txog no thiab no ces wb pais nrhiav chaw zaum sib tham tiag. Twb nug koj thiab mus pem lub qab ntoo pem os. Mus tuaj nqa, sib ncaim yuav ntev koj no zoo nkauj tuaj yom. Saib lub nrad seb no xiav xiav los dawb dawb li puag thaum ub. Tus hlub mus tuaj nqa, ib zaug no xwb. Noj zaum tso. Txhob zaum av mas. Zaum qhov no. Tus hlub, cas koj mus nram nroog los koj zoo nraug loj na. Twb tsis zoo ne, zoo kub zoo mas, zoo nraug tiag li os. Koj los tsis zoo nkauj mas. Thaum kuv mus, koj tib niag dub dub tawv ho no, pob tw yuag li yuag tsam no pob tw kheej lam ho xub diag loj loj thiab qhov twg qhov zoo tawv. Yog kuv hnub no ua teb twb tsis zoo. No los txog na, ces no koj txhob kev rau kuv ib zaug na. Koj lwm qhov zaum kiag no na maj loj. Maj los mas koj paub tias sib ncaim ntev ntev twb nco, tau tsis nco pom dheev ces twb yuav no noj. Yog koj yuav hlub ces koj txhob noj, ze kev. Koj mus sab tod yom. Koj paub tias na, npaum nkaus cov me nyuam yas ne, yuav rub es ywj no, tso plhuav rov qab teb no, no xwb hos. Mob ib zag ib zag yom, tab sis kuv mas tseg ntev ntev puv puv lawm xwb, ib nyuag tsis khwv qhov ntawd xwb, rau qhov tias teb ces mus nplaum. Hais tias yuav mus tab sis mas kuv sab ces yog ob leeg pais. Koj tsis sab, zaum no rov qab zaum no, qhov tias ib tsam mus pem ces tsis zoo nrog koj tham lawm thiab. Nej mas yom, txij thaum kuv mus nrad ces tsis muaj hluas nkauj li os, tsis muaj leej twg li mas kuv mas nco koj lub cev nkauj xwb sab plaws. Yog kuv los tsis nco koj thiab mas hluas nraug yeej muaj tab sis kuv twb tsis kam tham li ne. Los txog ntua xwb mas xav ua teb zoo nkaus yav pob saum nruab ntug lawm xwb. Kav liam, koj twb los ces ib chim rov qab tuaj ua thiab. Thiab, ces wb pais yom.